Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji, aziya onorár muúntu areggúa bídiyo loi aiccúm. Tóile aziyar bídiyor mazé aññí onoráre Rohingya zubanor hórof beggún lekí deháiyum. Tóile yar agor bídiyor mazé, foóila cúrur bídiyor mazé onoráre Rohingya zubanor lombór óre hondilla gorí lekí de, yíano deháilam. Toi yar baade Rohingya zubanor mazé 28 hórof asé. Rohingya zubanor cúrur alfabet hórof óiye de 28wá. Kintu bútottún 10wá 10wá dimotto deháilam, 20wá fúrai giyé goi. Tóile aziyar bídiyor mazé beggún lekí deháiyum. Ji, tóile añára aziyar bídiyor mazé Rohingya zubanor hórof A lóti naiya foijjonto 28 hórof beggúnoré keéngorí leké saiyum. Tóile cúru gorí, foóila cúrur mazé añára A re lekíyum. Ibá óiye de A, ibá óiye de Ba, ibá óiye de Fa, ibá óiye de Ta, ibá óiye de Tha, ibá óiye de Ja, ibá óiye de Ca, ibá óiye de Ha, ibá óiye de Há, ibá óiye de Fa, ibá óiye de Da, ibá óiye de Dha, ibá óiye de Ra, ibá óiye de Dha, ibá óiye de Za, ibá óiye de Sa, ibá óiye de Ca, ibá óiye de Ka, ibá óiye de Ga, ibá óiye de La, ibá óiye de Ma, ibá óiye de Na, ibá óiye de Wa, ibá óiye de kinna wa, ibá óiye de Ya, ibá óiye de kinna ya, ibá óiye de Nga, ibá óiye de naiya. Tóile aziya bídiyor mazé hórof beggún cíki félaiba dile. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.